Bore da, fi a Euros yma yng Nghaffi Mr Urdd a ni eisiau gwybod beth yw hoff frecwas pobl y maes. Rôl bacon, oedd yn lyflu fan hyn. Fi'n licio spaghetti hoops ar tos gyda caws wedi grato, ideally. Brecwas o fy hoff bwyd o'r dydd. Brecwas, oed, banana, tipyn bach fy mefus hefyd. Wel, dim byd diddorol iawn, ond oedd o'n neis, gysi ddau darn o toast a marmalade. Paned o goffi, ond ges i darn o dos cyn dod. Wel, dwi wedi cael bacon, sausage, hash brown a beans. Dwi'n cael siocled poeth ar y funud a ges i cwason hefo menyn a jam gyda. Rôl bacwn a sos brown. A dde ffein iawn fyd. Rôl bacon. Oedd e'n flasus? Oedd o'n flasus iawn. Cacan siocled. Mae hwnna'n edrych yn neis iawn. Diolch. Be ti'n cael? Coffi. Ddim eisiau coffi na fi bore yma. Pa frecwas sy'n gwerthu orau? Bydde fi'n gweud bap bacwn. Wel, mae'n amlwg ta'r bacon roll i'r ffefryn. Brecwas, Gareth? Ie.